El 7 de agosto a las 18:30 iba a presentarse Más lento que la noche en el auditorio del Centro de Arte de la Universidad Nacional de La Plata. Debido a la peste, por todos conocida, esto no fue posible, pero encontramos otro modo. El tema de Más lento que la noche es el tiempo. El último verso del libro dice: no hay animal más lento que la noche, porque el tiempo, en la voz poética de Julieta Lopérgolo, es un ser vivo. El tiempo opera sobre la experiencia, la constituye y constituye el modo en que la voz poética confronta con la dimensión traumática de la experiencia. En el libro el tiempo es el tiempo que pasa, es decir, el tiempo de la pérdida, pero también el tiempo que hace, es decir, el clima, el modo en que la materia del tiempo del planeta, de los tiempos y de los meteoros y de lo meteorológico del planeta organiza nuestra experiencia del tiempo. Las pérdidas, el tiempo como el predio de la pérdida, pasa en los poemas en inundaciones, incendios, quemazones, sequías, en relación con un espacio que siempre se vuelve, aunque proceda de lo poblado, siempre se vuelve intemperie. Es en la intemperie donde termina siempre quien escribe. Los tiempos del libro son los tiempos de la mañana, de la noche principalmente, del día, de las estaciones del año, de las horas, la tarde, las tardes. Los poemas del libro están hechos del modo que encuentra la voz poética para enhebrar esas cuestiones, esas experiencias, esos lugares del acontecer de la vida humana con los elementos naturales, con el viento, la lluvia, el agua, el fuego, la luz, el río, y con algunos seres vivos que son literalmente pájaros, árboles, pero también la noche. El último verso del libro es entonces el tiempo y los elementos, el juego entre el tiempo y el viento, la lluvia, la llovizna, el agua, y la mirada de esa voz que trata de entramar la experiencia del humano en ese juego de palabras. La poesía de Julieta es una poesía que yo llamaría, para decirlo de un modo simple, lírica. Es decir, ¿de qué se trata este libro de poemas? Del acontecimiento, de la emergencia, del promontorio que corta el curso de los días cuando la mirada o la voz se concentran en el punto donde lo que nos pasa nos hace algo, nos deja hecho algo, que, como digo, básicamente en el libro es la pérdida, lo que se pierde, lo que se ha perdido, y tal vez en una brizna ínfima de esperanza perdida en el viento del libro, la posibilidad de recuperar algo. Hay algo que es un mérito extraordinario en la poesía de Julieta Lopérgolo, que está vinculado con la brevedad, y es su carácter completamente inactual, ajeno a lo epocal, que es lo mismo que decir ajeno a la cultura. Es un libro sobre el tiempo como experiencia, diríamos, antropológica, ontológica, metafísica, porque no hay en el libro una sola referencia a coordenadas históricas, culturales, espaciotemporales situables. No hay nombres de ciudades ni de personas, no hay referencias a acontecimientos históricos. La relación del poemario de Julieta con la literatura es la relación
de la voz poética que sale a la intemperie de ese viento que parece llevárselo todo al territorio de la pérdida, con un solo instrumento, con solo un arma, que es el lenguaje. Las palabras del libro son eso, como mucho un patio, pero el diccionario del libro es luz, dormir, paser, silencio, noche, estrellas, tiempo, viento, lluvia, mañanas, nadar, incendiar, amanecer. ¿Qué más? ¿Qué hay de la cultura que no sea meramente las herramientas del lenguaje en el libro de Julieta? Bueno, diríamos, una sintaxis, es decir, una cadencia, un ritmo que los poemas logran para llevarnos con ellos, para llevarnos puestos. Pájaros, árboles, insectos, nubes, nieve, maleza, sangre alguna vez, esporádicamente. Y condensaciones muy poderosas de la experiencia con su enorme y perturbador margen de incertidumbre, como el poema que termina anotando: la desesperación se parece a un campo arrasado de gritos. O el último verso de este poema que dice: reclamemos belleza, nueva, profunda, una belleza que derrote lo necesario. No viene una palabra a comparecer, un latido, una excusa, nada. No hay perdón para lo que no se comete. El perdón es del tiempo, que clava estacas en la carne de los días. Lo que ya no tenemos permanece, así de perdido. En la quilla del tiempo, dada vuelta, siento un retorno frágil de minutos, como un viento de nada. Ahora envejezco, como cuando uno repite un nombre, hasta que no tiene sentido. Más allá, una luz salpicada de fuegos, de piedritas, de cosas muertas. Dijiste, debería llamarse mar a todo lo que sea futuro o desprendimiento. Montada en el pelo del río, considero pescar no lo que sube, lo que cae. El río era un temor hablado hasta el cansancio. No vayamos a mirar lo que no se detiene, lo que tiembla a velocidad constante. No vayamos a mojarnos en esa desmesura de quién. Construí una intemperie donde vivir, mientras ardió la casa y los cimientos chamuscados recordaron, antes que nada, la precariedad que antecede a los incendios. Donde pase el silencio se acrecienta mi sombra. Mi sombra se alimenta de semillas oscuras. No hay animal más lento que